TTAADC chongbari result saklaimungni yagulo Sabrum 28 nong Silachari Monobongkol constituency o BJP rokni habanok swbai sukrup khlaijakha, sokthajak baikha. Nok nogo chopropmungni koktwma bo kasakha. Chatokchori, Chalita, Bonkul, Bonkul Nutun Bazar rogo kwbangma BJP ni habanok sokthajak, swbai sukrup khlaijakha tei samung sitra tangnai rok bai chopropjagwi kwbangma BJP ni adong sak dukhu manbaikha. Tini April 22 salmari srang salo samung sitra tangnai rok bai chopropjagwi sak dukhu mannai rokno thangwi naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Amchaini lukurok bai malaikha, koklam sakha. Logio tongo BJP haste GS Bipin Debbarma. Logio tei tongo Police DCP Anurag Dhankar, Chief Secretary JK Sinha, South Tripura Hangkorpha Mohammad Sajad P, Police Super Maurya Krishna C. Koktwma thumnani bwskango phai hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tong kwchango jotono tongna bagwi kok kwcharkha tei samung sitra tangnai rokno phiyokjak glak, kwrak action naharjaknai hwnwi bo sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আপনারা জানেন যে 17 তারিখ আমরা রাত্রিবেলা বসেছিলাম পার্টি অফিসে, আমাদের মেইন যে পার্টি অফিস আছে স্টেট অফিসে, সেখানে আমরা বসার পর আমরা বিভিন্ন স্থানে আমাদের যারা লিডার্স আছে, মিনিস্টাররা আছেন, তাদের এক একটা টলি বানিয়েছিলাম যে সাউথে কে কে যাবে, গোমতীতে কে কে যাবে, ওয়েস্টে কে কে যাবে। তো সেইভাবে ওনারা কাজ করেছেন। আমার যেহেতু 18 তারিখ আমার ওয়েস্ট বেঙ্গলে আমার প্রচার যেতে হবে, যেতেই হবে ওখান থেকে, দিল্লির থেকে বললো। তো আমি ওখান থেকে মনিটরিং করছিলাম কোথায় কে যাচ্ছে, এবং ওনারা এসছেনও বিভিন্ন জায়গায়। আর এখানে যা অবস্থা দেখলাম যে, মানে, মথার দুর্বৃত্তরা যেভাবে এখানে ভারতীয় জনতা পার্টির শুধু অফিস না, যারা ভারতীয় জনতা পার্টিকে যারা সাপোর্ট করেছে, এদের বাড়িতে পর্যন্ত আক্রমণ করেছে। আমি বিভিন্ন জায়গায় আমি গেছি, শুধু সাব্রুমে না, বিভিন্ন জায়গায় আমি গেছি, ত্রিপুরার বেশিরভাগ জায়গায় আমি গেছি, যেখানে যেখানে এই ধরনের ঘটনা হয়েছে। আর এগুলো নিয়ে আমরা এখন পুলিশ আধিকারিক এবং আমি ডিজি সাহেবকে নিয়ে এসেছি, চিফ সেক্রেটারি সাহেবকেও নিয়ে এসেছি, অন্যান্য আধিকারিকদের নিয়ে এসেছি। আমি আবারও বলছি, বারবার একই কথা আমি বলতে চাই না। Action is better than words. অ্যাকশনে দেখাবো আমরা কি করা যায়। আইনের শাসন আমরা প্রতিষ্ঠিত করবো এখানে। এইভাবে একটা রাজনীতির নাম দিয়ে যেভাবে ওরা এখানে দাঙ্গা লাগানোর চেষ্টা করছে, এটা কোনো অবস্থায়, এটাকে আমরা কোনো অবস্থায় এটা হতে দেবো না। পরিষ্কার। মনোবঙ্কুলে কি স্পেশাল কোনো ক্যাম্প বসবেন নাকি? এগুলো করবে, যা যা করার পুলিশকে বলা হয়েছে, অনেকের নাম পাওয়া গেছে, কাউকে ছাড়া হবে না, এতটুকু আমি বলতে পারি। Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi tongthok Akshaya Tritiya ni hamjakma tei chibai yapharo. Phainai bwskangni salmari 10 April simi 25 April salmari jora. Chini Radha Krishna Jewellery tongwi phaikha kaisa kotor offer. O offer o manwi thanai rangchakni per gram o 700 khai discount. Jotono koijao phai manjaknani bagwi. Tei diamond making charge o tongnai 20%, bini logi o mannai diamond value o 20%. Tei silver jewellery making charge o tongnai 20% discount. Tei oro gemstone bo nai mano, gemstone value o manwi thanai 20% off. Old gold eba old diamond exchange khai thani bo mannai 100% exchange value. Manwi pai brum brum no tongnai logi o kaisa gift. Chini showroom every week no khula tongnai. Chini o Radha Krishna Jewellery soita branch tongo. Bo borokni thai wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur tei Polo Central Mall. Abono norokno chini store no visit khaina bagwi ang koijago. Khulumkha. Chini o offer o phai manjakna bagwi jotono kha bai khuk bai lamsogo.